Mae hi wedi bod yn ddeuddydd gwych, gyda thimau o bob cwr o Gymru. Mae llawer iawn o bobl wedi dod. Mae gennym ni aelodau newydd o dîmau yn ymuno â ni dros y ddeuddydd yma ac rydym ni wedi treulio llawer o amser yn gweithio gyda nhw yn y ffrydiau gwaith i ddatblygu'r cydweithrediad hwnnw ledled Cymru. Dros y ddeuddydd yma, rydym ni wedi cael amrywiaeth o staff o wahanol sefydliadau ac ar draws lefelau mewn sefydliadau. Felly, rydym ni wedi cael cyfarwyddwyr gweithredol, rydym ni wedi cael arweinwyr clinigol, rydym ni wedi cael tîmau aml-ddisgyblaethol, rydym ni wedi cael tîmau gwella, tîmau data. Felly, mae yna amrywiaeth eang o bobl sydd wedi bod yma i gefnogi ac i gydweithio mwyn gwella'r blaenoriaethau diogelwch cleifion hynny. Nod y Gydweithredfa Gofal Diogel yw creu capasiti am welliant canaliadwy mewn sefydliadau sy'n canolbwyntio ar diogelwch cleifion. Ei nod yw dangos gwelliannau mesuradwy o ran blaenoriaethau diogelwch cleifion ledled Cymru a chefnogi sefydliadau i ddatblygu ei diwylliant dysgu. Dwy o'r sesiynau dwi'n meddwl y canfu'r tîmau eu bod nhw'n hynod ddefnyddiol, darparwyd un ohonyn nhw gan Academi Gwelliant Cymru ynglŷn ag offer i ddeall y broblem ac i ddechrau deall a chanfod rai o'r meysydd hynny i'w gwella, a gall ein Academi roi cymorth ar amrywiaeth o dulliau hynny ledled Cymru. Roedd y sesiwn arall, sef y pwysicaf dwi'n meddwl, yn edrych ar y rhwydwaith hyfforddwyr a sut yr ydym ni'n dysgu oddi wrth ein gilydd a sut yr ydym ni'n rannu ei gwelliannau, ond hefyd rai o'r heriau a'r tactegau y mae pobl yn ei cymryd i wreiddio'r dillfwn yn ei sefydliadau. Bydd ein Cydweithredfa Gofal Diogel nesaf yn canolbwyntio o ddifrif ar dîmau gan arddangos y hyn maen nhw wedi ei bod yn wneud ei dysg a sut maen nhw wedi dangos eu gwelliannau hyd yma. Bydd yn gyfle gwych i arddangos sut mae tîmau wedi cychwyn ar eu tai a'r hyn y maen nhw wedi ei ddysgu hyd yma. Ac rydym ni'n gobeithio, drwy hynny y gallwn rannu ychydig ynglŷn a sut maen nhw wedi chwalu'r rhwystrau hynny a sut maen nhw wedi goresgyn rai o'r heriau hynny, ond byddwn yn taflu goleuni hefyd a rai o'r llwyddiannau go iawn.